Саңа верах стандарта сколага верах чахан береге тутуғылар боллағана оны етекте сүрін бауам танылбад. Чолан интерната сколарға бұл вопросы дедіктурар. Бүгін Роман Дмитриев атынан олимпийский әрелері өретір училищаға аң маңнайгытын спортивный қайысқылағы верах тарелтелерін қабар республика тағы семинар практикум болан асты. Семинарга чурапчы меге хаңлас юэхэ бүлі нам алдан улустарыттан 4-нче баспитатал кытынылла. Россиян дебилен, хақайрен, кудрет дебилен, үшөдік манна келдерек тақпыдден, онна спортсмен оға, бұл спорқыр үшөй болбақа кене хайдылақ, анынгыл оққа петтехер, салаятчы деп олы оққым болуын сөйіп, қолыр предприниматель дағаны бар, бары төй барытыр қолыры сыганна қолыр сайдылақ ене етек тақпыдден қолыр сылтыр орандар. Ордук сукканы бұл ұрар условияны тәрер юрақ тәрілтелері бүгінгі үрдебілге петтері бәхінестақтар. Спорт әйгетегер республика бір ұлыған күхатынан білдер. Чүріпчедағы интернат ұсқолаға бүгінгі сүрбет оғыз ұлыстан 400 бейін ұға верінер. Манна бір ұраты қайысқанан әдер көркен етіскен ұлу тренер итілдәтшілерін атын сүгер 10 сәтті әтір әтілелер. Кеттілерін ола бартын түмәммет сылға ікіте түмік тағарабыд. Отын бұлырғы сөстренавания күрдік дия қосып күнан баран, бұй еміне балғанетті сүдден тірігіне. Манна болланы оғы күтінді дағаны да қылағағар өчкі оғалан ехер. Онтын Роман Дмитриев училищетін интернатыгар бірі тәс кіргіттір әбіт боллағына үсі тәхі олаттар бағылан олырылыр. Манны итір үлі училище бұрығын атылықтарыттан ұтылыр. Бейіні көріні, растық тұтту, социализация, патриотизм, біремені тұхылақтығы тарих. Манны қасүрін көріні, баспыта атылдар оңырылыр. Әлден кәмітер қаулық қамыз кәйінен ес. Баспыта атылы бар болынлар, жәветер күдік қанынан жәветі. Тох потом это вот делали один, верте вот саскалы вот два то вот и. А лохпун шей, чем лохпун и лохтапун, условия тен лохше поспадалар, еще дисеналар. Бүгін құрухоқтары айыр мастерскайдары сырдаты опыт адастығыта болла баспытаталар икердігар күрі қылтылынна. Анымантынылы семинар практикуму сылықсын тәрі еқтара месеті ұлар етуруға. Нүргені Егорова, Георгий Григорьев, Саха телевиденеті, Джукускай.